Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Lahi ʻa Sihova. Potu folofola: Saame 145 veesi 3. ʻOku lahi ʻa Sihova, pea fungani hono fakamāloa, pea ko hono lahi ʻoku taʻemahakulea. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Sihova, ko e ʻOtua, naʻa ke ʻafio talu mei muʻa. Taupotu koe, siʻi taha au, ka ke manatu siʻo fānau. ʻEiki taupotu ko e Tamai, tali ʻa e lotu ʻoku ou fai. He ko ho ʻAlo kuo lavaʻi hoku huhuʻi ke u hao ai. ʻOua ʻe houhau, ʻoua ʻe tautea, ka ke manatu hono lavea. ʻEiki taupotu ko e Tamai, tali ʻa e lotu ʻoku ou fai. Ko e fakafetaʻi ia hoku laumālie he ʻaho fakakoloa ko eni. He ʻoku ou ʻilo fakapapau ko hoku ʻOtua ko e ʻOtua lahi, pea ʻoku fakamatala ʻa hoʻo lahi, ʻa hoʻo foaki ho ʻAlo ke pekia he funga ʻo e kolosi, ke u maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ʻEiki, pea ko ʻemau ngāue tuʻu ki muʻa pē ia, ke lau ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua, ke tala ʻene ʻofa kiate au he taʻu kotoa. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. ʻOku ofongi kitautolu ʻe he fatu Saame he ʻaho ni, ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku lahi. Pea ko ʻene lahi, ʻoku fakamatala ia ʻi heʻene ʻofa, ʻio, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, heʻikai te ne ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e fekau mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ni, kaungā taau pē mo koe Sīsū, ke tau faʻa fakafetaʻi maʻu pē, pe fakamālōʻia maʻu pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻaki ʻetau foaki kakato ʻetau moʻui, ke pule ai ʻa Sīsū. Pea fakaʻatā foki hotau loto, ke ne tāpanekale ai. Pea ko ʻetau pole ai pē ia he ʻaho ni, ʻo hangē ko e lea ʻa e punake: Taau ke hiva ʻa māmani, ʻa e tuʻutai ʻa e ʻOtua ʻo langi. Muʻa hake pē ke fai kitaua, kuo ne fokotuʻu ki muʻa. ʻE, ʻoua naʻa tau hiva pē, ka tau līʻoa kotoa pē. Ko ia ke tau fakafetaʻi maʻu pē, he ʻoku lahi ʻa Sihova. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.